Juon dik ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ikōṇaan kwaḷọk ia eo bwebwenato in ej waḷọk ie kab ta ṃwilaḷ eo, ṃwilaḷ in bwebwenato in. Bwebwenato in ej pād ilo juon iaan āne ko ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, etan āne in Ādikwik. Im Ādikwik ej pād wōt iturōk ri-ilikin Wōjjā. Ewōr bōlen 8 ñan 10 ṃail ikōtaan aelōñ kein jān doon. Im ilo ad reilọk jān Wōjjā kwōj lo wōt jet iaan aetọ ko ilo aelōñ in Ādikwik. Ekwe ej ijo bwebwenato in ear ejaak ie. Innām ṃokta jān aō naaj kōmeḷeḷeiki aolep men otemjej, eṃōj aō tipdiki ilo bwijin ṃōttan ko ñan kōmeḷeḷeik aolepen men kein rej pād ilo mọ im ko ilo wāween kwaḷọki, innām inaaj wōnṃaanḷọk wōt. Men eo ṃoktata, mọ. Ilo ad etal ñan Ādikwik ewōr juon mọ. Eḷaññe jenaaj ḷe ioon mọ kein kōnono kaki, ad etal ñan ijeṇ enaaj juon wāween eo ejerata. Enaaj ḷap kōto, ejjeḷọk ek kwōnaaj tōbwe, ejjeḷọk wūn kwōnaaj jibwe, eḷaññe jenaaj ḷe ioon mọ kein. Etan mọ eo kein, mọ kein iaelōñ eṇ kwōj jab ba kijdik, kwōj ba killibūr, kwōj jab ba pako, ak kwōj ba kōkō, kwōj jab ba mannimut, ak kwōj ba ledikran. Bwe eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk āt kein me kōnono kaki me lukkuun ilo kajin in ad kijdik im pako im men kein, ekwe enaaj wōr jerata. Innām ilo tōre eṇ ej ṃōj wōt aṃ ba etaer ak kwōj ṃōkaj im joḷọk aṃ bōd kwōj ba wūdiñ. Kwōj kwaḷọk naan in wūdiñ. Bwe ej meḷeḷein kwōj joḷọk bōd kōn bōd eṇ kwaar ḷe ioon mọ eṇ an aelōñ eṇ. Im men kein rej jab jet men ko reriab, ak relukkuun ṃool bwe jān iien ko etto likūtōk ñan rainin ej ṃool wōt men in. Innām ewōr juon aḷe an irooj eo āne eṇ. Etan aḷe in Wōrrōk. Ijeṇ ñe kwōj ilān kōpool ṃọọle eṇ ie, ippān ri-Ālik rej ba ellōk, a ippān ri-Ratak rej ba ṃọọle. Im ñe rej ilān kōpoole, enaaj wōnāneḷọk, jenaaj bōk āneḷọk ek eṇ im ḷak pād ijet, eoktak jān ke kar ṃọọle im oktak im pājrōk. Ilo iien eṇ rej ba, ejjeik ṃōṃaan in Wōrrōk. Innām aolep rej ṃōkaj im koon wa. Bwe ñe reruñwij, renaaj jorrāān ippān pako bwe ijeṇ kiiō eatalḷān pako āinwōt unaak in bwebwe im ḷōjabwil kaṇe jekōṇaan lo ilo meto kaṇe jej āñwid ie. Innām men in āinwōt ke ear ba, bwebwenato kein rej jet bwebwenato ko reṃool. Im ilo rainin ej waḷọk wōt ñan kōj ilo ad etal im ioon men in jerata, eḷaññe jej kọkunkun, etan men eṇ jab pokake kien rej ba kọkunkun. Innām barāinwōt mannimouj eṇ, ñe kwōnaaj ba mannimouj ak kwō jab ba ledikran, ekwe enaaj bar waḷọk kōto eḷap kab jerata, aolep men kein rej waḷọk. Ijo lukkuun men kein rej pād ej ilo ruo iaan āne ko ilo Ādikwik ṇa etaer Ḷaeroj. Ijo ekkā an armej etal im kawinwin ej ilo aetọ kein ruo etaer ba kaki ej ba Ḷaeroj. Innām ñe kwōj lo, ñe kwōj etal im jerak ñan Ḷaeroj kaṇ, eṃōj aṃ joḷọk ke kwōj ba kabbwe im bwebwe, ak kwōj kwaḷọk naan in likin piim, lowaan piim. Im ñe rej ba po, kwōj ba meraitak. Men kein rej jet ṃanit ko ṃantin ad ilọk ñan ijeṇ. Innām ilo aṃ tōparḷọk Āne kein ruo kwō jab etal im ellaṃōjṃōj. Baj pād im ineeṃṃan wōt im jab laṃōj bwe enaaj iruj men kein im kōṃṃan jerata. Bar juon, ewōr juon to ej pād ilo likejin aelōñ eṇ. Etan to in Tọij Karrerrer. Bōlen koṃ naaj ḷōmṇak ij kōṃṃan kōjak ilo aō kwaḷọk, ak ij lukkuun kwaḷọk ṃool eo an bwebwenato in. Ijeṇ eḷaññe jej ṃwelik ṃwear ie, etan naan in jekdọọn in ba ejjeḷọk kaljekḷọk jekdọọn wōn. Bwe ilo aer kotak wa eṇ im dore, men eo kwōj roñjake ṇe an ajri ro wōj errerrer kōn aer lōḷñọñ kōn joñan utiej in ṇo kaṇ im an kauwōtata im kaamijak. Ekwe baj bwebwenato eo an to eṇ in ak naaj bar wanlaḷtak ñan men ko ṃōttan irooj eṇ aelōñ eṇ bwe irooj eo ilo Ānikup ej Pako eṇ. Innām ewōr juon ṃōttan, ewōr juon Pako eṇ, eba ṃōttan Pako eṇ, Kouj eṇ kab Raj eṇ. Innām men kein ruo eḷaññe kwōnaaj ba etaer iuṃwin minit eṇ wōt ej jeṃḷọk aṃ kwaḷọk naan eṇ, ak ewaḷọk juon iaer im ḷōmṇak in kọkkure wa eṇ. Innām ej iaḷ eo ñan kajeor armej rein jān jorrāān eṇ, eḷaññe ewōr juon iaan ro ilo wa in ejeḷā kōn wāween kōṃadṃōd ko ñan Kouj in im Raj in. Men kein ejjab jet men ko me jej baj ba bwe kōn ke en men in kaṃōṇōṇō lọjilñin armej ilo roñjake, ak ej lukkuun jet ṃool ko me relukkuun ṃool im ñan rainin aolep armej ro ilo jikin kein Wōjjā kab Ānikup rej kaṃoole ñan tōre in ej waḷọk bwebwenato in ñan kōjwōj ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ij ḷōmṇak ilo tōre in enaaj bōlen bwe ṃokta ijo ekar pojak tok ñan tōre in im bar juon alen ikōṇaan lewōj aō kaṃṃoolol program in kab ḷein ekar itok ñan interview ej Aranto kab aolepen kōmwōj ilo peḷaakin Ṃajeḷ in kōn ami naaj likūt iien ko im roñjake bwebwenato in. Ij tōmak ebwe an naaj kabwilōñlōñ im kōppālpāl ñan ajri ro nejid kab jibwid im eḷaptata ñan jọdikdik ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Koṃṃool.